Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Trimono Sutejo, vlogger Deso, vlogger Wong Katro, ya Trimono Sutejo. Oke, oke. Di video ini saya mau video kucing tidur siang. Kayaknya unik-unik guys. Ada yang di rak TV, di bawahnya tuh si Betty. Dan si Belo tidurnya menggemaskan, coy. Sungguh menggemaskan. Kita dekatkan yuk. Oh. Tuh, kayaknya unik kalau tidur begitu, pulas banget. Dengan cuaca hujan rintik-rintik manja. Cih. Tuh, mulet kayak. Oke. Kita lihat si Betty. Mojok di bawah rak TV, guys, tidurnya. Nyenyak sekali seperti mimpi indah. Cie, mimpi indah kayaknya. Si Belo tidurnya pules banget. Mulet nggak mau diganggu, guys. Ternyata dia. Uh, Pules banget. Biasa sih kalau siang-siang tidur begini. Ya, lucu banget, menggemaskan sekali. Sangat menggemaskan. Tidurnya unik saya. Ya, eh, nggak mau bangun. Mau makan siang yuk. Waktunya makan siang. Cing, waktunya makan siang. Nggak mau. Oh, si Betty mojok aja. Dia mau tidurnya biasa di bawah rak TV. Itu pojok. Saus. Entek kok. Entek kok ya saus. Sorry guys, tadi ada yang nanya saus. Lagi masak mie soalnya. Masak mie no. Oke. Cing belum mah lagi nunggu makanan, lapar kayaknya nih Cing belum. Lo, makan? Ya. Eh, kamu kok duduk situ santai banget? Lapar nggak? Jereman baso. Tuyen baso kon, Cing. Ngobrol loh. Atau WA. Ngobrol atau WA. Ngotak nei baso. Baso di, baso bakar, baso uleg-uleg. Kita aku nemen bae, Cing. Lo, Cinglo. Ini kucing berak ya. Kalau malam minggat, kalau pagi kesini. Oke, halo minggat. Lapar nih kamu makan ya? Makan. Lapar kan? Lapar enggak? Habisin. Tuh, ternyata si Cingbulo lapar, guys. Makanya bangun makan. Ya udah habisin aja, guys. Cing, biar ini kucing kucing paling pintar ini. Kalau ke warung ikutin terus. Ke warung, ke masjid. Oke, kucing-kucingku yang manis. Semoga kamu jadi kucing yang berguna dan kelak menjadi kucing yang saling baik, saling membantu, guys. Makanya gini nih. Saya kasih makan tahu dicampur whiskas atau makanan kucing. Makan lah banget tuh. Tadi mau tidur pulas banget. Tadi kan hujan cuacanya terus masuk ke sini langsung tidur. Pas tidur saya pas bangun kok nggak ada kucing. Ternyata dia lapar. Ngambil bakso, dikasih bakso dua habis. Hmm. Ya
udah Cing, makan yang banyak ya Cing. Saya juga mau makan minum, udah dimasakin sama bosku. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Semoga kalian terhibur dengan video kucing-kucingku ini. Jika sampean-sampean terhibur, maka aku akan bersyukur dan senang sekali. Dan aku akan membuat bikin video kucing-kucing yang lucu. Insya Allah aku akan membelikan baju kucing dan mainan kucing. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya guys.